Hambai friend song norok joto no khabai lamsogu ani Lamakwtal YouTube channel lo. Kurungoi tongri norok joto no angbai ang Ruhit Deborma norok ni bagoi koktang, koklop, motivation, education, lifestyle, technical norok ni sanmani videos rok no kwtal swnambui tubui phaiui tongo. Naiui tongni norok angbai baksa choya khlaiui hambai tai norok paithago ani video rok hamjaka hingkhai ba kaisa like khaiui ridi tai kaisa bell icon togoi ridi tamoni himba jefru ani video kwtal abolo tungo norok naiui manani bagoi hambai belai no.